Salibonani bantwana benkosi, liyabingelelwa ngelihle igama lomfeli wethu uJesu. Namhlanje sizabheka encwadini kaHebrews chapter 1. Mana ngikunikeze i-background. Incwadi yamaHebheru was originally written for the Jews of the New Testament time who were facing tremendous persecution. Babezingelwa, babehlukuluzwa, babebulawa. Yeah, they were persecuted by their own people. They were tempted to give up their faith and go back to Judaism. So babehlukuluzwa laba bantu. Kwakuba babelingeka ukuthi abanye bakhona balahlekelwe ukukholwa kwabo. Okwakuyinto engabaphuca usindiso lwabo. Yeah. So that's why nxa ufunda incwadi kaHebrews, yeah, uJesu uvezwa njengeqiniso. He is the reality of everything God revealed in the Old Testament in types and shadows. So uJesu uvezwe liqiniso. Ungafunda uchapter 1 kaHebrews until chapter 13. uJesu simtholela iqiniso lezinto zonke ezathenjiswa ku-Old Testament. Uyisambulo sikaNkulunkulu. So mana ngifunde kuHebrews chapter 1 verse 1 to 3. IBhayibhili ithi yona kudala uNkulunkulu wakhuluma kubokhokho kanenginengi ngabaprofethi langezindlela ezehlukeneyo. Verse 2, kodwa ngalezi nsuku zokugcina ukhulume kithi ngendodana yakhe ayibeka ukuba indlalifa yezinto zonke, yona adala ngayo izulu lomhlaba. Verse 3, indodana iyikubenyezela kwenkazimulo kaNkulunkulu kanye lomfanekiso wokuba nguye kwakhe uqobo, iqinisa izinto zonke ngelizwi layo elilamandla. Emva kokuba isikufezile ukuhlanjululwa kwezono, yahlala phansi esandleni sokunene sobukhosi ezulwini. Haleluya! Ngiyayithanda le, ngiyayithanda le bazalwane. Bhuku leli liyamangalisa leli. Yileli senza sizwisise ukuthi kahle kahle uJesu ngubani. Yeah, who is this Jesus? Yeah, ngubani nalo Jesu esihlabela ngaye, esichumayela ngaye? Ngubani uJesu lo esimkhulekayo? Ya, ngiyakwazi ukuthi njengamaJuda aphila ngesikhathi se-New Testament ababezingelwa ngabantu bakiwo. Yeah, we are living in a time where Bible prophecies concerning the last days events is taking place. Yeah, kwenzakala izinto ezihlasimulisa umzimba. Ya, abantu bayabulalana. Kwenzakala ezinye izingozi ezibulala abantu abaningi kakhulu. Siphila esikhathini esinjalo, esikhathini esinzima lapho iziprofethi zeBhayibhili ezigcwaliseka khona. My dear people, I warn you. The Bible is clear bathandekayo ukuthi khona ngenxa yokwanda kokubi kuzaphula uthando lwabaningi. So ngezinto ezenzakala emhlabeni, many hearts are failing because of what is taking place. Abantu baphila ngokwesaba, but ngifuna ukukutshela ngikunikeze ithemba, there is no need to be afraid if we know Jesus Christ and our salvation in him. So nxa sifunda incwadi kaHebrews, you will discover ukuthi ibala eliphindaphinda kaningi, igama elilotshwe laphindaphindwa encwadini kaHebrews, igama elithi "better". The key word in the book of Hebrews is the word "better". Yeah, better, kungcono. Yeah, the reason why igama leli phindaphindwa, uJesu lo okubhalwa ngaye encwadini kaHebrews, he is the reality, the fulfillment of shadows and types of the Old Testament. Hallelujah! So bathandekayo, uJesu, he is the reality of everything eyathenjiswayo ku-Old Testament ngale. Njengoba lisazi ukuthi khona the reality is always better than the types and shadows. Yeah, for example, nxa ufuna ukwakha indlu, ya, uba le plan, the blueprint oba layo. Ya, uyabona i-blueprint, iplan yendlu iqakatheke kakhulu before the house is built, but once the house is built, the plan is put aside, yeah, because you now have the reality of that plan. Hallelujah! So bathandekayo, it is the same as uJesu. UJesu waye ku-Old Testament wayekhonjwa imfanekiso lemthunzi yonke yezinto leziyana ezazisenziwa ku-Old Testament. So uJesu lo, he is better than everything that was pointing to him. So bathandeka, in chapter 1 and 2 of Hebrews, uJesu is better than he is the better revelation. Ya, uJesu isambulo esingcono. That's why iBhayibheli sithi lona uNkulunkulu endulo le wakhuluma kubokhokho ngamathuba amaningi. Ya, wakhuluma uNkulunkulu esebenzisa abaprofethi, wakhuluma esebenzisa imfanekiso lama ceremonial laws. Wakhuluma uNkulunkulu, kodwa khathesi ukhulume kithi esebenzisa indodana yakhe. So ebhukwini lika Hebrews chapter 1 and 2, Christ is the better revelation. Hallelujah. In chapter 3, Christ is declared as being better than Moses. So uJesu ngcono kakhulu kuloMose. Hallelujah. Ungazakhumbula ukuthi nxa kulendoda ebalwa kaningi ku-New Testament, ya, amaJuda ababegwaba ngayo nguMose. Ngifuna ukukutshela ukuthi Moses was highly regarded by the Jews because he was used by God to deliver them from Egypt. Ya, uMose nguye ophuma labako-Israyeli besuka eGibhithe. The law also was given through Moses. Uyakhuluma uJohn chapter 1 ivesi lingelika 17, uthi umlayo wanikezwa ngoMose, kodwa umusa leqiniso kweza ngoJesu. Hallelujah. So uJesu encwadini kaHebrews uvezwa engcono kuloMose. He is better than Moses. Hallelujah. Ungahamba uyefunda uchapter 4 kaHebrews, Christ is the better rest. Ya, uJesu uyikuphumula okungcono okukhonjwa lisabatha. So if there was a time, bathandekayo, in which we need divine rest for human restlessness, it is in these last days. Hallelujah. Nxa kulesikhathi lapho esidinga khona ukuphumula kwezulu, kumanje ngensuku ezinzima. Hallelujah. Hallelujah. Ungahamba uyefunda uchapter 5 to 7 kaHebrews, uJesu, he is the better hope, he is the better priesthood. Hallelujah. UJesu ulithembe elingcono phakathi komhlaba wona lo hlaba lenhlungu zonke esemhlabeni. Christ is the better hope, he is the better priesthood. Ngithandile nxa kade ngifunda uHebrews chapter 1 ivesi ngelika 3, ithe uJesu esekwenzile konke ku-earthly mission yakhe, wahamba wayahlala, hey bathandekayo, wayahlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Ngifuna ukukutshela ukuthi uJesu ezulwini, he is no longer standing like ama-earthly priests. UJesu kasamanga ezulwini, uhleli. Why Jesus is sitting? Because he has done everything. UJesu uqede konke enkonzweni yakhe lapha emhlabeni. He finished everything, he accomplished everything that we need. So thina namhlanje silo Jesu ohleliyo ezulwini. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. So bathandekayo, he is the better hope in terms of salvation and the better priesthood because he is able to deliver us, he is able to vindicate us, to defend us against the accusation of the devil. UJesu uyasimela ezulwini ngenxa yenkonzo yakhe asenzela yona emhlabeni. UJesu uyasidefend esezulwini ngenxa yomhlatshelo wakhe opheleleyo. Hallelujah. Ungahamba uyefunda uchapter 8 kaHebrews, uJesu is the better covenant. Hallelujah. Uyisivumelwano esitsha. Hallelujah. Uyisivumelwano esingcono kulesidala. Ungahamba uyefunda ngale ko Testament, when God was promising uIsrael ukuthi khona nxa uNkulunkulu wayenikeza uIsrael imithetho, kuthiwa they responded by saying, "All that you say, we shall do it." But when we come to the actual doing, behluleka, bayenza the opposite. But nxa sifunda ngapha uJesu ku-new covenant, he is the better covenant because this covenant is the covenant under grace. Hallelujah. Hallelujah. Ungabona amaJuda, bathandekayo, ufuna ukuveza lokhu. It was not the will of God ukuthi amaJuda babe under the old covenant. It was not the will of God. It was their choice they made. Yeah, ungahamba uyefunda kuthiwa khona this covenant abaJuda abazifaka kiyo ku-Old Testament, it was fault. Not because of the law uNkulunkulu abanikeza yona, hayi, but because they could not keep the law. But when Christ come, he offered us a better covenant, the covenant under grace. Hallelujah. Ungahamba uyefunda uchapter 9 kaHebrews, Christ is the better sacrifice. Hallelujah. UJesu ngumhlatshelo ongcono kulemhlatshelo yonke ayisenziwa ku-Old Testament. He is the better sacrifice. Hallelujah. All those sacrifices ezazisenzakala ku-Old Testament, none of them were perfect, but they were only types and shadows pointing to the better one. Hallelujah. So bathandekayo, excuse me, Jesus Christ is the better. Yeah, on the cross he paid the price for our sins. UJesu, bathandekayo, esiphambanweni wasibhadalela, akula sizathu sokulahlwa. That's why iBhayibhili lithi ku-Romans chapter 1 verse ngelika-8, "There is therefore now no condemnation to those who are in Christ Jesus." Then ungahamba uyefunda uchapter 10 kaHebrews, uChrist is the better possession. Hallelujah. Ungahamba uyefunda uchapter 11, uChrist is the better resurrection. Hallelujah. Bathandekayo, la kumele ngigcizelele, Christ is the better resurrection. Uluvuko olungcono uJesu, uyikuvuka kwethu uJesu. Hallelujah. Bathandekayo, nxa kulento umhlaba ungeke wakunikeza yona, lithemba lovuko. This is something the world cannot give us, bazalwane. Ya, isayensi kangeke isinikeze lona leli themba esilalo. Science is desperately trying to find solution for death, but it has no solution. Ya, even kulama securities amaningi, abantu bayenza izinto eziningi bezama ukuthi bavikeleke. Bathandekayo, ngifuna ukukutshela ukuthi belawo ama-security wonke akhona emhlabeni, konke okuvikela ungakucabanga, kulamaphilisi, kula yonke into eyadivayiswa ngabantu, iyaplanwa ngabantu. Funa ukukutshela, zonke lezo zinto zikhona, there is still a problem of death. Funa ukukutshela ukuthi while the world is busy trying to find solution for death, we already have it in our Lord Jesus Christ. Silala ithemba ngoJesu, uthembisile othembakeleyo, ngolunye usuku uzabuya sithathe siyohlala naye phakathi. He has conquered the grave, he has the keys of death. All who believe in him, he has promised to raise them up and take them to heaven. This is the wonderful privilege of being a Christian. Bathandekayo, sinalo ithemba ngoJesu, uthembisileyo othembakeleyo, uzobuya sithathe. Hamba uyefunda mase ngibhala chapter ngu-12 13 kaHebrews, Christ is the better life. Hallelujah. Impilo engcono uJesu. He is our transformation, the power of God unto salvation. Hamba uyefunda kuRomans chapter 1 verse ngelika 16 no 17, ithi yona, "Ngilamahloni ngevangeli ngoba lingamandla kaNkulunkulu." So the Christ is the power of God. Hallelujah. UJesu ungamandla kaNkulunkulu. He is the better life. Hallelujah, hallelujah. Bathandekayo, angazi uhamba phakathi kwakho. Ya, ngiyakwazi ukuthi khona abantu kulezinto ezisihlukumezayo. Ngifuna ukukutshela ukuthi khona uJesu, he is better than everything. Yeah, he is better than your work, he is better than your house, he is better than your money, he is better than your car, he is better than everything that you possess. Uyabona, the most valuable thing olayo emhlabeni eligugu kasomali yakho, kasomota, kasondlu, kasomsebenzi wakho, but the most valuable thing you possess is your faith in Jesus. Makulento ongamelanga ukulahlekele, kukholwa kuJesu, ngoba nxa ungalahlekelwa yikukholwa, ulahlekelwe nguJesu, ungalahlekelwa uJesu, ulahlekelwe lusindiso.